Maam la woto. Ada à 98 ans, mam da kɩdga yaa SNC wã 1998. Mam yʋʋla Kabore Daniel. Bon, mam dʋga Bãnfoora la mam menga zĩnda n vɩɩmda Diapaga. La m dʋga 1980, le 11 décembre 1980 la m karem n teka seede. Seede la mam karem n teka. M da nonga reemã wʋsgo. Rẽnda foto kãngã wã, fo mi yõ zĩnig yaa yɛ zĩ-bɔgɔ. Moi, c'est Mahamadi Kwanda, artiste danseur, et né en 1982 à Gongin, plus précisément à Ouagadougou. Je ne voulais pas, au fait, l'école, puisqu'il y avait quelque chose qui est en moi que moi-même je ne savais pas. Et au fur et à mesure que je pars à l'école, des fois je feinte des cours pour aller m'amuser en dansant. Arrivé au CM1, et ça n'allait pas, l'école n'allait pas. Et j'avais un petit frère, bon, c'est lui qui m'a amené un jour voir la troupe en prestation et ça m'a plu, oui. Quand ils ont fini, j'ai parlé au boss, je lui ai dit simplement, et il n'a qu'à me donner l'opportunité seulement de monter sur la scène. Il va voir. Il m'a dit ok. Mam na n dɩk wogdgã sʋra lundi daare yi-beoogo la mam dɩk ɛɛn namunu kaara n wat waga ne tɩ mam pa mi ned baa ye wogdgo. Mam sig wogd woto wã gaar wã mam pa mi ned ye tɩ m kell n paam gãan gaar wã. M yik zaabre yaa yɩɩla bala n pak mam yaa m dɩk m kokongo n ta zĩiga n wẽ yaa rɩɩb zĩigẽ mam sãn ta mam wẽedame tɩ b kõ maam dɩɩbo tɩ m dɩ tɩ m lebg n wa. Nin-kẽemã yembre la mam wa seg nin-kẽemã tɩ nin-kẽemã yeel maam tɩ yẽnda tara a troupe n wa ta n sɩd yẽnda googẽ tɩ en tout cas yẽnda tara biiga n dat reemã a goe tɩ yaa sã n yaa woto yaa sõma. Ay koɛ bur kay ne yibe yibe rũnã soab kay dɛ rũnã tõnd be vʋʋsgo. Voilà, c'est l'espace comme ça. On répétait ici. À ce moment, il n'y avait pas ça. Il y avait une autre cour là. Et là, maintenant, on dansait face ici avec des lumières partout, partout. Donc, je pense que c'est ici même, je peux dire que c'est ici même, la troupe Naba Yarega a évolué plus par rapport au moment quand on était à Gongala. Tõnd wa wʋmame tɩ concours n be tɩ yaa SNC, Semaine nationale de la culture, tɩ la b ratame tɩ tõnd participer. La tõnd wa n kẽng année 94 n yɩ tõnd premier participation SNC wã. B ra n kõ tõnd 15 minutes danse traditionnelle pour jeune, yaa 15 minutes tɩ tõnd sɩd na n sao. Tõnd tar soaba n tar soaba n tar soaba n tar soaba n tar soaba a 15 minutes a ta yeme la tõnd da pa tar mise en scène d dãmb pa tar pa sõma tɩ tõnd kele reemã n sa wã tɩ tõnd b lebg n dɩk tõnd ne kaarã. Entraîneur wa yeel tõnd en tout cas, franchement dit, la reemã yɩ sõma a menga pẽg tõnd participation rãmbã fãa wã n sa wã tɩ b na n kõ résultat wã tõnd yɩ quatrième. B boola troupe Naba Yadga quatrième position. N yɩ quatrième wã woto wã en tout cas mam sũurã meng sãama. J'ai commencé à pleurer là-bas. Et Adama Gauche m'a dit, bon, attends, toi tu pleures pour rien. On vous a classé quatrième. Vous pouvez être premier, mais sauf travailler. Je lui ai dit, sincèrement, j'ai dit, je le promets qu'on va travailler et je suis sûr que l'année prochaine, on va être premier. SNC wã maam kẽnga 98 ans, m dag n ka wʋmda võore. Mam wõmba tɩ yaa concours. Mam t'a mik tɩ troupe dãmbã yaa wʋsgame. A ad yõ na n yɩ problème. B wa yet tõnd rɩka premier prix wã SNC wã pour jeune. Mam sũurã yɩɩ noogo. Mam da rat bũmb ninga la mam paamame. Tõnd dʋʋ n pʋʋg naaba yetɩ: "En tout cas, tous mes félicitations, tous mes félicitations." A tɩ tõnd me yetɩ merci. La mam nugã meng n tẽeg n tõog n pʋʋs naabã menga, mam menga sũurã meng deng yɩɩ noog menga, parce que m dogã menga m da pa tẽed menga m na n tõog n pʋʋsa yẽnda naab bɩ m kolg naab menge. Bon, le président s'est levé, il est venu nous saluer, saluer. Tout le monde était content d'avoir attrapé la main du président. Tout le monde était content. Il a dit que franchement, nous méritons ce qu'on a eu. Premier prix wã yĩnga a paka sor wʋsg n kõ tõndo. A kɩtame tɩ tõnd bãng nasaar tẽnga yaa wẽnd maa SNC yĩnga la tõnd mam paam n bãng président wã la m bãng ministre rãmbã la m leb n bãng tɩ président wã pag na n tõog n tall maam tɩ mam na n tũ wã n kẽng nasaar tẽnga. Tõnd wa n ta États-Unis tɛk n sa wã, président wã paga beoogã sẽn vẽege a na n tolg n nonga mam zĩiga, a mi n boonda mam menga. B sãn ning musique menga ya pays anglophone la b yɩɩnda bõn anglais. Mam pa wʋm anglais la mam sãn kẽ bala mam saooda maam data tɩ nebã hoo ya groupe bala tɩ nebã hoo naabã pag kell n invite tõnd tɩ tõnd n sɩd na n sao nebã t'a wa ta n gãd maam wa tɩ mam invite maam tɩ mam yik tɩ so tɩ mam me yik wɛ t'a a sɩd na n sao ne maam. A sao ne maam menga, mam sũurã meng tellement mam sũurã meng tẽ tɩ yɩ noog meng n tẽ tɩ loogã. La a pag sã n wa invite fo n dat n sao ne fo tɩ fo menga fo pa mi fõn be ye, fo menga ka mi fõn be ye. Mam menga yĩsã digdem pa dat yeelame tɩ yaa naabã pag menga yaa yɛɛsgo la sũ-noog n be be. Tõnd paam prix wã SNC wã, en tout cas a malga yɛl wʋsgo. Tʋʋmde fo sã n ka tʋma t'a bɩ, fo ka tõe n yãenda yõode. Yaa tõnd n tʋm tɩ bɩ wã la tõnd tɩ d paam SNC wã prix wã n dɩka, parce fo sã n yɩ premier SNC, waoogd ka reem-dãmb fãa n be yaa fo animation n be yaa fo alimde. Donc kɩtame tɩ tõnd yʋʋra meng rag n yi. Ceux qui disaient que l'art ne va rien nous apporter et qui voient aujourd'hui que leurs enfants, leurs frères peuvent prendre l'avion, aller en extérieur. Chacun même voulait que son enfant soit avec nous dans la danse. Donc quand nous-mêmes on voit ça, ça nous donne le courage même de travailler plus. Je pense que mon métier de danseur, ça me nourrit vraiment. Puisque ma famille, je peux dire que ma famille compte aujourd'hui sur moi. Donc moi aussi, j'essaye de chercher des contrats à gauche, à droite, des petits spectacles pour pouvoir s'en sortir. Wẽnd sã n lʋk yaa maan barka. Amin. Bãmb wa dat n soa wakat ninga wã tɩ tõnd n geta ka tar noore aye. La rũnnã yẽnema sã n be wã rũnnã sã sa soaada sẽn yaa yen-yẽnda sẽn yaa bal tõada yõ fãa tõnd da pa gesta yaa bũmb wã a rẽnd kɩtɩ f me sã n dog biig t'a rat n dɩk neng-kãnga f me gibenda lame wã f ka rat t'a kẽng neng-kãng wã la yaa wakatã yẽse m sã n da tãnd tõog a pa saoode ye yãmb n ka tõog la n kell n sogo la rũnnã yaa sõma sã n sao n paame nafda a menga a nafda a buudu a nafda a rogdba. Mam zĩ rũnã walay reegrã ka be mam ka get tɩ yaa wẽng ye. Mam saooda be n zãad m famille, m saooda be n manegd m yɛla. Donc kɩtame tɩ a nooma maam wʋsgo. Hali mam gãag zug me mam ket n tagsdame n bõsd Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kõ m pãnga t'a kell n zãage. Fo n get n na n yɩ to-to la ninga la fo n sɩng reemã ka kaoose. Mam sɩng reemã yẽ kaoosa. Kaoosame wã ka avansdã ou bien fo sãn bas n tɩ m tʋʋmdã tɩ f tõe tɩ f paam bãng maana na n maana soaba. Rog mika reem la mam sɩnga n dat n baag reg mika reem. Yẽnda kɩd mam tog fo wã has fẽn n sake la f ket n bõosd wẽnd bala parce que mam miime tɩ wat n zemsame. Mam togsd t'a bas reemã ka wa reemã n ka sõma ye. Ya wa koamã na a kɩds woto wã tɩ zoe n yaa sabag pa woto wã. Tõnd na n maana wãn n tõog n zã kom-bãmba tɩ b yẽ hal bãmb b tãab fãa. Tʋʋmã sãn kẽnge daar la ninga tõe n waame n paam ligdi, daar la ning me tõe n kẽngame n wa tɩ b ka yaoob ye. Sãn mi tɩ tʋʋmdã na n tʋmdame tɩ fo yʋʋr yi zãag zĩigẽ mem bãmb sãn yi yagsã pag meng me n gomdame b sɩdã tõe n vayasame n zãage n wa wa tɩ yãmb ka tar ligd ye. Fo sãn gomda yaa wẽnda wa fo yagd sɩd sãn ka wa sẽn pẽeb tõnd woto n miẽ wã. Yaa rẽ la mam da gom tɩ yẽ sã n da tõe sãn mi tɩ be wa soaba pa a tõeme n bao tʋʋmd a to n gese be wa kõn sõoge. Sã ne mam bũmb ning n wa ne maam kaane wã yaa wala zak wã mam sã n wa ta tɩ bũmb ka be reem ka be tɩ mam me zĩ tɩ pagã yaa n bas reemã la n bao tʋʋma n bao tɩ mam me yiki ese yetɩ m na n bao tʋʋma m zãmsda ada m mika nika la m zãmsda la mam menga n ta rũnã woto mam ket n nan pa mi bũmb baa a yembre m zug wa ye reemã n be mam zug wã n namsd mam zɩɩmã pʋgẽ kell yaa reemã la mam pa mi n na n maane yiri yaa goama m sã wa ta kaane n pa mi baa fɩ donc tɩ mam yʋʋmã meng loogã ne tʋʋmda la mam pa mi n na maan to-to ninga ye. Sã ne kaane wã yaa Pays-Bas Hollande tõnd wã n kẽng Hollanda kaane wã tõnd wã n be France sã maire chevalier yẽ na maire pag n yõk tõnd foto rãmba bõ kaane wã yaa tõnd a kurbasio zĩigẽ tɩ tɩ yaa France tõnd wã kẽng France sã yẽnda a ra tẽegre bõ kaane wã yaa moog naab zak wã ad maam ad moog naaba ad ministre kʋ-taaba n paas na François Compaoré bõ kaane wã Hollanda tõnd wã n kẽnga tõnd ne chinois mba brésilien mba n paas hindou mba en tout cas m sũurã tʋlg n yɩ noor wʋsgo. Aya a ned sã n tẽega zaam n koom la a yũud. Ah! Mama tẽn sao ne fo la esa mama tẽn yik leeba wa fo la ah tɩ yaa vɩɩg n ka be ka n ka ne fo na n leeb ka mama menga na n pẽegame la sɩda. Je peux dire que dans l'art, on ne considère pas les artistes. Parce qu'on ne pense pas que ce que nous, on fait, c'est quelque chose. Ils se sont basés au football, course de vélo, alors qu'ils ont oublié que dans un pays, si il n'y a pas la musique, il n'y a pas la danse, je peux dire que ce pays c'est un pays mort. Dat yam tẽngã taoor dãmb yãsã b paat n ges rog mika yelle ãdem biiga fãa yĩm fo sɩngrã fo pa na tõog n bãng f baasg ye. Ade yaa kaane la mam zĩiga m da pɛgda fut kaane m meng futu mi zĩig kaane n vʋʋsde la mam da be kaane wã da yaa namsgo m da be namsg pʋgẽ tɩ m da yi kẽ rog mika tʋʋmd wã n tẽed n na n tõogame yɩ neda parce que m da tẽedame m sãn kẽ beene na n sõnga maam tɩ m me tõog n ta taoore la m na n pa paam taoorã ye. Donc mam ket n be naong pʋgẽ la m pa pid ye.